Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin. Jhâ' akopa' toko topa' ka lakèna kakè, Bu'. Bu', ma' akopa' kakè. Bâkal iyâ, anapa? Rèng binè' bur-lebburna emmas. Sampèyan mon atokar bân binèna, Ka'. Sampèyan ngoca' tello keccap, pas sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Ompama, sampèyan nyarè roko', "Dimma roko', Lè'?" "Enjâ' kakè, Ka', jhâ' karo roko' panèghi engko' sertifikat kèng ta' mella' bikinna matè." Tèngghu rèng binè', binè' kèng ta' rèpot, dimma ra-kora, dimma bâ-kobâ paghi' engko' kèng ta' mella', iyâ kerrèna rèng binè' dâpor jâgâ kabâdâ ka tèmor kalo. Ella jhâ' akopa', kakè sè koca' rè, Bu'. Pala kopa'. Rèng binè' mon la ghighir sanèka ta' ambu sakalè, Ka'. Sampèyan jhâ' sambhiti, mon èsambhiti, nomer tung sampèyan ta' kèra mennang, nomer duwâ' ta' kèra marè juwâ. Carana rèng binè' ma' ambu mon ghighir dâri mantet, sanèka. Ambu, mayu ka tokona emmas. Adhu, cocok cara marè ko. Pokok mon sampèyan atokar bân sè binè', sampèyan tèmon adhâbu pas sè binè', ambu makalowar granat. Ta' osa jâwâb bi' sampèyan, karna mon èsambit jân lanjhâng, bân ta' kèra mennang. Karna nèka mon kadhung atokar, mon ta' mangkèn mon sè èkaoca', ollè 10 taon ro congkè' polè. Lha, carana sèttong, mon lagi entet-entet, "Ambu, ayo ka tokona emmas." Mon ta' asalènan, iyâ. Ah, asalènan, asalènan. Ta' kalambhiyân idhâng kajhi. Ghuncèng ghibâ sapèdana, Ka'. Terros ghibâ ka Sumenep kottha ka tokona emmas. Dâpa' ka tokona emmas, tanya'aghi, "Dinna' tokona emmas, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Iyâ, mayu molè." Sè ngajhâk mellè emmas sapa, Bu'? Jhâ' kè ngajhâk entar ka tokona emmas. Iyâ, bi' sapa soro noro'? Oddhiyaghi, Ka', oddhiyaghi, Ka'. Sanèka sampèyan, ghibâ ka tokona emmas, jhâ' mellèyaghi ghibâ molè polè. Insyaallah, 4 bulân ta' èberri' sampèyan, Ka'. Kadhârin sara alako lo' ètemmo thèk-enthèk sè kemma. Lo' pas joro ajâ kabbhi dâi. Jhâ' lèma' pol-pol kabbhi. Sakèng dâri sarana alako, ghurâ kabbhi, rajâ kabbhi. Allah cè' sennengnga nèngalè ajunan kadhi ka'dinto. "Innallaha yuhibbu ay yanzura ila abdil mu'min ta'aban li talabil halal." Allah cè' sennengnga nèngalè ajunan sè alako sara, sè ajemmor tè-patèyan, sè tèghâ bungko. Sementara sè dhâddhi penceramah nèka, hadirin, ayatta sè bâdâ, "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Wuh, rajâ bhendhuna Allah, orèng sè pèlak ngoca' tapè ta' pèlak ngalako. Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ ghu ta' tabâlik, macem ghulâ ghu macem sampèyan sè ka sowarghâ, ghulâ macem ka naraka'a. Amin, Allahumma. Sapa amin? Cempettong bân aku arè bi' ko'. Binèna sapa ro, Ka'? Allah, nyarè salamet dhibi' kakè, yâ, Bu. Panampèyan ka sowarghâ, ghulâ ka naraka. Amin, nèko. Arè mè' ta' yobbhâr tèmor toron dhi sapèda ghellâ' engko' dinna'. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Dhâddhi, pon bidadari mangkèn, hadirin, ca'èpon sampè' naradhâng. Bahkan bidadari nèka obu'na ngetthok nèka lho, obu'na pakaton ka sampèyan, sampèyan loppa ka binè sè è dhunnya. Mon bidadari la ta' bisa èbâjângaghi, pas sampèyan budiyân ghi' 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Bu, paènga apa raddhin sampèyan budiyân, Bu? Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Kaulâ bân sampèyan mandhâr pagghuna ta' sapèsa kalabân kalowarghâna. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya lanjutkan. Jadi, Nabi Muhammad pertama kali ke Madinah, ka'dinto yang dibangun pertama kali oleh Nabi Muhammad adalah masjid. Apa-napa mè' masjid? Sè pertama, masjid adalah simbol ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bânnè kèng ngangghuy takwa, bânnè ngangghuy iman, Bu, kaulâ bân sampèyan ta' kèra abângon dhâghângan nèka, Ka'. Nèka miliaran, Ka'. Miliaran nèka. Ma' bisa ta' èman nyombhâng sampèyan. Alako sampèyan lako masjid nèka ta' èbâjâr, bhender. Mowang bâkto, ma' parlo. Iman kaulâ bân ajunan bânnè parlo dhunnya, tapè kaulâ bân ajunan parlo akhèrat. Orèng sè ro'-noro' ka masjid nèka budiyân bhâkal èghibâ masjid, bhâkal èbângonnaghi roma è sowarghâ, bhâkal salamet dhâri naraka. Shiratal mustaqim. Orèng sè toman nyombhâng ka masjid, budiyân nompa' masjid. Sè laèn adhârâ', bâdâ sè tolghâs sokona, bâdâ dâpa' ghântengnga ghâgghâr. Tapè orèng sè aghâbây masjid nèka ta' osa adhârâ' nompa' masjid budiyân. Dhâddhi masjid ghu-lagghu bhâkal ngambâ' sampèyan. Amin, Allahumma. Neng è bun dimmanna? Ya, tergantung sombhânganna, Ka'. Ya kan ta' padâ sombhânganna, èpapadâ dâ, ya. Mon nyombhâng 1 juta, ya neng paimaman, rowa. Mon nyombhâng 500, neng è tengnga. Mon 100, dhâr-nyandhâr è bâng-labâng, ya. Èngghi, mon 20.000, asanappel ka pang-pang rè. Mon masang 2.000 rowa, nèngkong dhâk-ondhâk bâ-bâbâ, ya. Masjiddhâ mangkat, ghâgghâr ajhumpalèt ka bâbâna. È, jhâ' 2.000, Ka'. Bhunten, makè 2.000 padâ salamet, èngghi, Ka'? Amin, Allahumma amin. Ma' padâ salamet. Ya èngghi, jhâ' kamampowan ta' padâ, Ka'. Mon pas èsoro nyombhâng 1 juta kabbhi kan soghina orèng ta' padâ, èngghi? Ta' padâ. Dhâddhi sè masang bânnya' bisa bânnya', torè pabânnya'. Sè ta' bisa masang bânnya' maghi dhiddhi' sè pentèng masang. Ta' bisa masang pèssè, ya nyabbhur lako. Ta' bisa alako, ya nyombhâng ngarèna. Ta' bisa ngarèna, ya nyombhâng ngakan dâ' enna' tempona alako rowa. Lo apa, ya pala tadâ' polè. Alako gheddur. Ngarèna'a ta' tao. Dinah nyombhâng ngakan kor jhâ' rok-ngèrok, bâdâ tor kadhâng pèssè ta' aberri', lako ta' alako. Ta' nolongè mèkkèr lakona orèng sala kabbhi. Nyombhâng manglo bâdâ, kan? Cangko', Cong, tempat jâ bânnè dâ' iyâ, Cong, ajâ. Bun bârâ'. Dâ' jâ kodhu dâ' iyâ dhiddhi' jâ. Lè, pas sè dâ' jâ padâ iyâ. Lè, wah, pas poter ka lao' polè. Dâgghi' sè bârâ' jâ bâru. Sapa mangkoro dâ' iyâ sè lo' tao, kan? Jhâ' mèkkèrè buwi tokang. Artèna, pala ta' bisa nyombhâng mabhâghus, iyâ jhâ' rok-ngèrok majhubâ'. La du'aaghi bhâi dâri roma. Ma'lè padâ saè. Dâr padâ salamet. Dâr padâ bhâjjhrâ. Kenapa kok masjid yang dibangun Nabi Muhammad pertama kali? Masjid ka'dinto merupakan simbol, masjid ka'dinto merupakan tandhâ kaulâ bân ajunan tako' dâ' Ghustè. Makana ca'èpon Allah, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir, wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Innama ya'muru masajidallah, angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid Allah. Man amana billah. Mon bânnè kèng iman, haram ta' kèra bângon masjid. Napa jhâ' sampèyan rogi bângon masjid nèka? Ta' ngo' nyombhânga, ta' ngo' sampèyan andi' modal sabâ' ka toko. Ma' sabâ' ka masjid, jhâ' tadâ' sè abâli ka sampèyan. Rogi sampèyan. Bânnè urusan ontong dhunnya, ontong akhèrat. Nèka sè èkoca' man amana billah wal yaumil akhir. Tandhâ kaulâ bân ajunan parcajâ dâ' ka arè akhèr, parcajâ jhâ' bâdâ akhèrat, parcajâ jhâ' bâdâ sowarghâ, parcajâ jhâ' bâdâ sirat, parcajâ jhâ' bâdâ mizan, parcajâ jhâ' bâdâ hisab. Mè' nyombhâng ka masjid, ta' èman ka pèssèna tè. Budiyân bhâkal abâli ka engko', Cong. Satèya engko' rè aslina kèng nabung onto' engko' dhibi'. Ma' nyombhâng ka masjid, mon bânnè kèng iman ka akhèrat. Anu napa, hadirin, kaulâ bân sampèyan? Sampèyan nèka sè hadir parcajâ kabbhi jhâ' bâdâ matè, parcajâ jhâ' bâdâ Mungkar Nakir, parcajâ jhâ' bâdâ sowarghâ, padahal ghâmbhârrâ ta' toman tao, padahal orèng sè toman dâpa' ka akhèrat tadâ' sè abâli onto' ètanya'aghi. Bâdâ orèng sè matè abâli polè? Adâ', Ka', adâ' orèng matè odi' polè, adâ'. Kaulâ toman mangghi neng keterangan, mon bâdâ orèng matè pas odi' polè, yang istilahnya mati suri, itu sebagian ulama fikih berpendapat, kassa' aslina bânnè matè. Ghi' ta' matè kassa', adâ' carètana rèng matè odi', adâ', karo kèng dhâng-ghedhâng rè kapan matè pas dhâggi' odi' polè. Eh, malaèkat sala nyabut kè'è ko'. È dimma bâdâ malaèkat kalèro nyabut? "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat nèka pastè ngalako pakonna Allah. Ta' mungkin bi' Allah ghâbây en-maènan, marè ècabut, soro cabut, pabâli polè. Hadirin. Terros sè matè odi' polè kassa'? Ulama fikih adhâbu, yang versi ka'dinto. Nèka bânnè matè, ghi' ta' matè kassa', Ka'. Kèng karo tabu' la ta' anyabâ, ket-tekket la ta', ket-tekket colo', tek-kettek la ta' aghuli. Iyâ, mon ket-tekket ta' aghuli kan bahaya. Ta' bahaya, ta? Kèng tek-kettek la ta' aghuli, tabu' la ta' anyabâ. Sanèka mangkana ca'èpon Imam Hatim Al-Asham, mon bâdâ mayyit nèka èpakon rabâdhi, tajhizul mayyit, sonnat dhuli rabâdhi mon bâdâ orèng matè, idza mata, mon jelas matè. Mon ta' jelas matè, jhâ' kor pandi'i tako' jâgâ polè. Tabiru lambâ' bâdâ carètana. Mè' la dhuli èghibâ ka tanèyan, sèram dhi sokona, napa nè sèram mowana pas mella' dâ' iyâ. Kapan mella' pas ngoca', "Kemma karèna tajin ghellâ' ro, Cong." Dhâddhi, mon èrabât napa jelas matè ghâllu. Ca'èpon rèng dhâng-ghedhâng, èpandi'na lè, iyâ, matè, matè, iyâ. Ma' ètemmo, nganyep, Bu', cellep, èko. Tokang nè'-binè' nèka èraghâ mon bi' embu' rèya. Mon cellep berarti matè. Mon anga', nah iyâ, kor la tao bhâi. Mayyit. Ca' ghellâ' kakè. Nah, dibina kana ghellâ', ghellâ' ko' nyengghu kancana saja dâ' polana nè'-kènè' kèya kona. Nyengghu sakanca'an bân kakè ko', yâ. Bahaya, la ongghu na'-kana'. Nè'-kènè' nyengghu kancana ghulâ. Aku tanggi, jhâ' ghulâ. Ghulâ mon dâteng ka pangajiân, mon sè wa-towa ro, neng-enneng dâ' iyâ manjheng. Jhâ' cang sampèyan ghulâ ustad, ètemmo nè'-kènè'. Ayo coli lajângan yâ, dâ' nèka udah ketemu. Cang na'-kana' tang kanca attas rèng. Ghulâ mon pangajiân TK, ro ghulâ ceramah, acara TK imtihanan, ngonjhâng ghulâ, ghulâ ceramah. Abu, paha ghâjâ' ka attas, di. Bi' na'-kana' nyengghu siswa anyar ko' ngara. Bokong maghi dhâddhi kèyaè mon nè'-kènè' ko' adâ'. Dâ' di-mandina sakalè. Ghulâ kaonjhângan ka Pasongsongan, ghulâ nyetir dhibi', pas èambâ bi' Banser. Mobilla kèyaè. Èngghi ko' bi' ghulâ. Jhelling dâlem. Kemma kèyaèna ko'. Jhâ' entapo ka ngara ko' bi' ghulâ. Maghi nè'-kènè' mon ghântheng arè kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas shalah. Orèng sè abângon masjid nèka pastè abhâjâng, Ka'. Adâ' rèng bângon masjid nèka ta' abhâjâng. Bhender. Tèngghu sampèyan sè long-nolèng masjid nèka pastè orèng sè ahli abhâjâng è dâlem rè-saarèna. Orèng mon ta' abhâjâng ta' kèra long-nolèng ka masjid. Yâ, jhâ' masjid tempat ta' abhâjâng. Masa aghâbây-ghâbây pan marèna dhâddhi pas ta' entar ka masjid. Rèken nyagep katèl rèken. Sè aghâbâyâ semangat, kapan dhâddhi adâ' ghellem nompa'. Mangkana ca'èpon Kè Sattar lambâ', ghulâ ghi' enga' dhâbuna Kè Sattar, "Torè pasemma' ka masjid, pasemma', dinah makè ta' abhâjângnga kor semma', pola po'-capo' èkarobbhui lèkèk." Dhâbuna Kè Sattar lambâ'. Pastè beriman. Orèng-orèng sè ajâgâ entar ka masjid ka'dinto dapat keistimewaan, hadirin. Dulu ada sahabat namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau itu buta. Sahabatta Kanjeng Nabi sè seppo, buta, nèka asmana Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau ka'dinto tokang adzan sobbhuna Ghustè Kanjeng Nabi. Makana lambâ' nèka sobbhu adzanna du kalè. Kalau yang adzan itu suaranya Bilal bin Rabah, berarti adzannya bukan subuh. Itu adalah adzan tahajjud. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah, kalau Bilal, berarti ini adzannya tahajjud. Nanti kalau sudah adzannya Abdullah ibnu Ummi Maktum, berarti ini subuh. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Kalau Abdullah ibnu Ummi Maktum yang adzan, waktunya subuh. Kalau Bilal bin Rabah yang adzan, waktunya salat tahajud. Mangkana bâdâ hadis, "Idza sami'a ahadukumun nida wal ina'u fi yadaihi fala yad'uha hatta yaqdi hajatahu minhu." Kalau sampèyan sedang memegang wadah, sampèyan tempona negghu' pèrèng, ternyata sampèyan pas ngèdhing adzan è masjid, maka sampèyan jhâ' sabâ' pèrèngnga sampè' sè è pèrèng ka'dinto èpatotok. Bi' orèng-orèng Islam di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka èghâbây dalil, mon bâdâ orèng asaor, ketika ngakana sanèka, nasè' la bâdâ è pèrèng, pas masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maka sè è pèrèng ollè kakan, sè ta' ollè mon nambâ polè. Wah, ongghuwân, Ka'. Nèka è Sumenep bâdâ, lho. Aliran seperti itu ada. Kèng ta' èkabâlâ'â nyamana, tako' ghulâ èokom. Dan beliau, kan ta' èkabâlâ'â, ghânèka pon. Wah, è Bhângkalan bânnya'. Hadis sanèka sohè. Sèra sampèyan sè tempona negghu' pèrèng, ternyata masjid adzan, jhâ' sabâ', sampè' sampèyan nekkanè hajhât dâri pèrèngnga nèka. Dhâddhi, mon sè è pèrèng ollè paghemmet, kèng mon nambâ polè ta' ollè. Dhâddhi, makè adzan pagghun ollè ngakan. Nèka bâdâ hadis, ya. Hadis lakar bâdâ lakar. Hadis nèka bânnè untuk adzanna Abdullah ibnu Ummi Maktum, tapè untuk adzanna Bilal bin Rabah. Dhâddhi, mon Bilal bin Rabah adzan, ca'èpon Kanjeng Nabi, dhâ'âr patotok ta' napa. Karna bânnè sobbhu. Paham? Sanèka bânnè, pas sampèyan pas asaor, pas èpaghemmet sè è kènto lè, patadâ' sè è kanto ta' ollè, bâ. Mon dâ' iyâ, mayu kapan asaor ghu'-lagghu' asadhiyâ kacang sabudhâk. Ollè patadâ', sè pentèng ta' nambâ polè. Insyaallah asar marèna rèya. Bâ ta' èngghi, sè pentèng mon sè bâdâna ollè dhâ'âr, sè pentèng ta' ollè nambâ polè. Yâ sadhiyâ kacang sabudhâk la pagghu' ganggu. Makè kol 9 kakan. Boh, ngakan ta' apa-apa, sakè' kan hadis ollè mon matadâ' sè bâdâ, sè ta' ollè mon nambâ polè. Yâ paghemmet. Insyaallah sampung ka maghrib ta' kèra apa sasakalè. Mangkana kodhu bâdâ sè ajellassaghi hadis nèka, Ka'. Padâ bi' hadis, "Al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah." Orèng tokang adzan, sè tokang adzan ta' èbâjâr, nèka lè'èrra palèng lanjhâng arè kèyamat. Nèka parlo penjelasan. Mon patè èjellassaghi orèng tokang adzan lè'èrra lanjhâng, sè tokang adzan ambu kabbhi. Ambu kana' tako' dhâddhi bânnya'. Ngak, ngak, ngak. Sè èkoca' atwalu a'naqan yaumal qiyamah bânnè pas lè'èrra lanjhâng, tapè ta' kèra takellem è mahsyar. Sanèka. Karna è mahsyar nèka orèng takellem kapellona dhibi', rèng tokang adzan ta' takellem. Apa-napa? Adzanna nèka bhâkal masalamet orèng sè tokang adzan. È mahsyar nèka tergantung amal, bânnè tergantung bhâdhân. Bânnè kapan rènjhâng salamet pandâ' takellem, mon dâ' iyâ engko' takellem kadhibi'. "Wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Orèng sè abângon masjid nèka ta' kèra tako' kecuali dâ' Ghustè. Bângon masjid nèka bânnya' musibah, Ka'. È Bhângkalan bâdâ sèttong kèyaè sampè' adhâbu, "Mon terro andi'â moso, soro bângon masjid." Bu, bângon masjid dhika. Tèngghu kamma bâdâ pembangunan masjid. Pastè bânnya' tokar, panitia bâdâ panitiana, pengurus bâdâ pengurussa. Karo è dhâng-ghedhâng, padâ makè è Bhângkalan. Nyengghu gratis sowarghâ bi' sampèyan ghi. Neng ghento karè ghâllu biyasa, Ka'. Sèra sè sabbhâr, insyaallah pagghun berjuang ka masjid. Sampè' è Bhângkalan, mon terro andi'â moso, abângon masjid. Orèng nèka mon abângon masjid ta' andi' moso, Ka', yâ kèng insyaallah kopèngnga adâ' sakalè duwâ', yâ. Mungkin ghi' bâdâ kopèng acang sapa sè ta' ngoca'a jhâ' rèngan, ta' kèra mampu, Ka'. Sanèka masjid nèka. Ta' parcajâ, tèngghu pambangonan masjid è kamma bhâi, pastè rebut, hadirin. Biyasa nèka sunnatullah, bâlâmbâ lakar sanèka. Bânnè karo è kanto makè è Bhângkalan padâ. Ta' parcajâ? Coba renovasi parobbhu polè nèka. Pas paanyaran polè. Abbhu, ta' padâ cang sè è lao' dâ' iyâ, cang sè è dâjâ dâ' iyâ, cang sè è bârâ' dâ' iyâ, atembung rembughân ta' marè tokar ollè duwâ'. Biyasa nèka, biyasa. Anapa? Polana ka'dinto urusan ka akhèrat, hadirin, urusan sowarghâ. Dhâddhi, Bânnè pas ka sowarghâ nèko pas jhâlânna pas ghântheng noronnaghi, ongghâ'aghi. Falaqtahamal aqabah. Sampèyan ta' endâ'â kalabân jhâlân sè norjhâk. Dhâddhi ka sowarghâ nèka bânnè jhâlânna pas loros, hot mix, jhâlânna to-bâto ka sowarghâ nèka, hadirin. Artèna, entar ka sowarghâ ka'dinto kodhu malarat ghâllu. Kèng sèra sè sabbhâr, sèra sè pagghun noro' jhâlân ka'dinto, insyaallah bhâkal salamet, insyaallah bhâkal tekka hajhât, insyaallah bhâkal bhâjjhrâ, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon. Kenapa kok Nabi Muhammad membangun masjid pertama kali setelah sampai di Madinah? Karena masjid ka'dinto merupakan simbol keimanan sè pertama. Sè nomer dua, apa-napa mè' masjid sè èbângon kaadâ'? Karena masjid ka'dinto bhâkal masèttong umat Islam tanpa adâ'-bidâ'âghi. Kalau ada di rumah, nanti ketahuan, ini sahabat Ansor, ini sahabat Muhajir, nèka tuan rumah, nèka tuan ngampong. Ya kan bhidhâ, kalau yang Muhajir kan ngampong, mon sè Ansor kan sè nolongin. Mon è roma, bâdâ bhidhâna. Ansor ini yang berjasa, Muhajir nèka sè ngampong, bhidhâ. Kèng mon abângon masjid Kanjeng Nabi, pas kabbhi entar ka masjid, sèra sè ngampong? Ngampong kabbhi ka romana Pangèran. Sèra sè tuan rumah? Adâ' tuan rumana. Siapa yang naik ke masjid, sama di hadapan Allah. Tidak ada perbedaan orang yang punya jabatan dengan yang tidak punya jabatan. Siapa pun yang naik ke masjid, datang dari mana pun, harus menghadap kiblat. Bân sèra saos sè dâteng dâ'-adâ', ollè neng-enneng sop palèng awwal. Bân sèra saos sè dhâddhi imam, kodhu toro' bi' sè budiyân, meskipun sè amakmum gubernur, sè dhâddhi imam nèka coma carèk otabâ apel. Makmumma gubernur, imamma carèk. Kapan imam aruku', gubernur pas ngoca', "Engko' kan gubernur, masa' noro' carèk?" Iyâ la jhâ' noro', bhâtal bhâjângnga, Nur. Ngèdhing, Nur? Jelas? Yang menjadi imam apel, makmumnya bupati. Apel jâgâ polè tahiyat ka attas. Pas maca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Bupati mèkkèr, "Masa' nyambhut nèddhing apel jhâ' engko' bupati?" Eh, kodhu nyambhit, Ti. Ngèdhing, Ti. Bupati. Napa maksudda? Di hadapan Allah kita sama. Tidak ada beda, hadirin. Sèra saos bâdâ è masjid, kodhu adhep bârâ'. Sampèyan dâteng dâri lao', adhep bârâ'. Dâteng dâri dâjâ, adhep bârâ'. Jelas? Dâteng dâri tèmor, adhep bârâ'. Apa jhâ' engko' dâteng dâri bârâ', apa adhep bârâ'? Dina adhep tèmor bhâi. Ya, kassa bhâjângnga. Jelas? Sama, dâpa' ka masjid nèka padâ, hadirin. Adâ' bhidhâna ghulâ bân ajunan. Dan di masjid yang membedakan itu adalah niat. Orèng secara zahir ta' èpangghi, ju'-toju' è masjid, niat i'tikaf, ollè ghânjhârân sampèyan. Tèdung è masjid, niat i'tikaf, ollè ghânjhârân sampèyan. Makè la neng-enneng enga' sè adhep bârâ', kèng mon ta' aniyat, ya ta' ollè ghânjhârân i'tikaf karna atèna sampèyan ta' aniyat. Dhâddhi ghulâ bân ajunan bâdâ è masjid ka'dinto, hadirin. Secara status sosial kita disamakan, kaulâ bân ajunan padâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Allah adhâbu melalui lisan Rasulnya, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah tidak menilai potongan badan. Allah ta' nèngalè rasopan kalambhi kaulâ ajunan. Allah ta' nèngalè bhâdhân kaulâ ajunan, ghântheng, raddhin, jhubâ', potè, celleng, lempo, kèpa', bhunten, ta' ènilai. Sè ènilai atèna kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan padâ. Sè laèn napana? "Inna akramakum indallahi atqakum." Kenapa kok di hadapan Allah sama? Mon pas molja nèka gara-gara dhunnya, hadirin, dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè malarat. Jhâ' ghulâ bân sampèyan jhâ' kèng dâ-bâdâ mènta, adâ' sè mènta malarat, mènta soghi kabbhi, Ka'. Èngghi, kan? Tapè kan rezeki kan ta' dâ-padâ. Jhâ' dengan rezeki nèka paparèng dâri Allah. Kalau mulia di hadapan Allah itu adalah jabatan, dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè ta' dhâddhi rèya. Èngghi. Jhâ' sadhisa kalèbun nèng sèttong, sakecamatan Pak Camat nèng sèttong, sakabupaten bupatina nèng sèttong, saprovinsi gubernurra nèng sèttong. Ta' kèra nèng empa' jabatanna nèka. Sè laèn èbâdâmma rèya. Mangkana ta' ènilai jabatan ghulâ bân ajunan, tergantung atèna bâng-sèbâng. Sèra sè lebbi èkasokanè Allah, sèra sè lebbi molja mongghu Allah, tergantung atè bân hubungan kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon sampèyan sè molja mon dhâddhi ustad. Kholil Yasin dâteng kabbhi manjheng. Apa kèng molja, apa kèng ta' ngatèla' mon ju'-toju' ta' tao. Tapè bângkèya ghulâ nèka ustad sampè' ka akhèrat. Kan ta' èpangghi, Ka'. Kan karo ca'na empèyan sè ustad ghulâ. Bâ' ca'na Pangèran ustad. Nèka sè lo' ètemmo, Ka'. Jhâ' sakèng ca'na sampèyan ustad, ca'na Pangèran ustad, tennang ghulâ. Ka malaèkat ghulâ, "Man rabbuka?" Jhâ' rèng ghulâ ustad. Ngoca'na malaèkat, "Nyaratat, nyaratat, ko." Tapè kan bisa saja ca'na orèng ghulâ ustad, ca'na malaèkat bânnè ustad. Apa? Ta' karo status sosial ghulâ bân sampèyan nèka. Ustad, status sosial. Ka kobhurân, belum tentu dhâddhi ustad. Ta' osa ka kobhurân, umroh bâ' ka Mekkah, atawaf è Ka'bah, èdhâ bi' rèng celleng sokona, Ka', maghi ustad. Ka Mekkah bâ' èlang ustad dhâjâ. Bhindhârâna èlang ka Mekkah, kèyaèna èlang, ghân Mekkah bâ' èlang. Apana polè ghâlem kobhur? Mangkana maso' ghâlem kobhur nèka padâ kabbhi. Ta' sè ustad, ta' sè bhindhârâ padâ, Ka'. Oh, kèyaè kana'. Ajiyâ ghibâi Avanza ka dâlem. Padâ, ta' ollè bâghi-bâghi dhunnya maghi kèyaè. Labuna padâ, lapès tello'. Olona, olo dâjâ. Eh, kèyaè jhâ' olo dâjâ kana', pas èla dâbbârâ. Jhâ' ta' ollè padâ kabbhi. Padâ, hadirin. Coma sè bâdâ bhidhâ nèka lobângnga, bâdâ lobâng landhâ', bâdâ lobâng biyasa. Mon lobâng landhâ' èpanyelkèt bun bârâ', padâbbârâ', pamèrèng bârâ'. Sè abâi, dâbbârâ'. Sè matè malèng, dâbbârâ'. Sè matè kèyaè, padâ dâbbârâ'. Kaènna, padâ. Allah, ta' langkong arè polana rèng soghi, bherri' bâti' jhâ' bherri'. Enjâ'. Ta' bisa, pagghun kodhu labun potè sè palèng utama, hadirin. Dâ' bhidhâna. Jelas? Ghi padâ. Adâ' dâ' bhidhâna ghulâ bân sampèyan, Ka'. Malah ghulâ mon mangghi hadis, justru Allah cè' sennengnga ka kalompo' sampèyan nèka rèng-orèng tanè nè. "Innallaha yuhibbu an yanzura ila 'abdihil mu'min ta'ban li talabil halal." Allah nèka cè' sennengnga nèngalè orèng tanè, nèngalè sampèyan sè alako sara, berangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, tanangnga sampèyan kasar, tengnga'na dâgghâ bungko', kolè'eng dâgghâ celleng, ghârighi'eng dâgghâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Kadhârin sara alako lo' ètemmo thèk-enthèk sè kemma. Lo' pas jâ-rajâ kabbhi dâ' iyâ. Jhâ' lèma' pol-empol kabbhi. Sakèng dâri sarana alako, ghurâ kabbhi, rajâ kabbhi. Allah cè' sennengnga nèngalè ajunan kadhi ka'dinto. "Innallaha yuhibbu an yanzura ila 'abdil mu'min ta'ban li talabil halal." Allah cè' sennengnga nèngalè ajunan sè alako sara, sè ajemmor tè-patèyan, sè dâgghâ bungko'. Sementara sè dhâddhi penceramah nèka, hadirin, ayatta sè bâdâ, "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Buh, rajâ bhendhuna Allah, orèng sè pèlak ngoca' tapè ta' pèlak ngalako. Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ ghu ta' tabâlik. Macem ghulâ ghu macem sampèyan sè ka sowarghâ, ghulâ macem ka naraka'a. Amin, Allahumma. Sapa amin? Cempettong bân aku arè bi' ko'. Binèn sapa ro, Ka'? Allah nyarè salamet dhibi' kakè, yâ, Bu. Panampèyan ka sowarghâ, ghulâ ka naraka. Amin, nèko. Arame ta' yobbhâr tèmor toron di sepeda ghellâ' engko' dinna'. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Dhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Kèng ghulâ marèngès, Ka'. Nèngalè hadis nèka ternyata, ya Allah, secara manossa ca'na orèng sè molja secara marèya. Padahal nèko hadis sè cè' moljana sampèyan nèka, lho. Alako sara. Sementara sè amaceramah nga' nèka, hadirin, mon karo pèlak akandhâ, ya pastè karo pèlak akandhâ. Cè' rèngan ghulâ saarè samalem bâbârâmpa kalè akandhâ. Ghi' buru ba'da dhuhur, èghâppora. Èghâppora ghulâ, marè asar, ngallè ka Kaliyangan, pas ka kanto. Sakejjhâ' bâlâ tello kalè ghulâ akandhâ. Èro akandhâ tok. Yâ, cè' la karè onjhâng adhâ-kandhâ. Coba ghulâ ghu onjhâng abinè lè sakalè. Mana udah candangan, kan? Kèng mandhâr padâ'â salamet kabbhi, tèngghi, Ka'. Mandhâr padâ'â bhâjrâ, amin. Bapak Ibu hadirin, Nabi Muhammad hijrah. Ketika nyampe di kota Madinah, ada orang yang menyambut Nabi Muhammad, orang yang menyambut itu namanya sahabat Ansor. Èkoca' Ansor polana sè nolongin orang-orang yang datang dari Mekah bersama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diikuti oleh orang-orang sahabat dari Mekah. Orèng sè ngèrèng Kanjeng Nabi nèka èkoca' sahabat Muhajir, orèng-orèng sè hijrah. Èsambut kalabân sahabat Ansor. Sahabat Ansor nèka bahkan bâkto nèka romana èampongngaghi dâ' ka sahabat Muhajir. Bânnè coma roma, bahkan sè andi' binè empa' ètellak duwâ' èbâghi ka sahabat Muhajir. Sakèng dhâri èstona, sakèng dhâri bhâghussa. Èdhâng-ghedhâng, insyaallah ta' kèra, Ka', jhâ' bâdâ'â bisa nambâ, pas sè bâdâ èbâghi orèng. Nabi Muhammad nyampe ke kota Madinah itu ada dua yang dibangun pertama kali oleh Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad melaksanakan tugas-tugas yang lain, ada dua hal, bâdâ duwâ' bhârâng sè èbângon, ca'èpon ahli sejarah. Ponapa sè duwâ' sè èbângon bi' Kanjeng Nabi? Sè partama, Nabi Muhammad ka'dinto langsung abângon masjid, hadirin. Makanya sampai terkenal ada masjid namanya Masjid Quba. Nabi Muhammad nyampe ke Madinah, pertama kali dibangun oleh Nabi Muhammad masjid. Aponapa mè' masjid? Sè partama, masjid ka'dinto merupakan simbol, merupakan tandhâ katakwaan kaulâ ajunan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, Masjid Al-Mubarak, ghântheng rajâ luar biasa. Ka'dinto terbangun, hadirin, kalabân dana masyarakat. Ka'dinto sombhângan, ajunan sè nyombhâng ka masjid romana belum tentu rajâ padâ bân masjid. Kèng makè romana ta' rajâ bân masjid, ajunan nyombhâng sampè' masjid rajâna kadhi ka'dinto. Untuk ponapa? Karna kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' pangayakin bahwa ponapa sè èsombhângngaghi dâ' ka masjid ka'dinto, ghu'-lagghu' bhâkal abâli dâ' ka ajunan, dhâddhi sowarghâna ajunan è akhèrat. Abângon masjid merupakan salah satu bentuk kaulâ bân ajunan iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr sadhâjâ sè ro'-noro' ka pembangunan masjid nèka lambâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès asmana è sowarghâ, bân ajunan èghâbâyyaghi roma è sowarghâna Allah. Karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man bana masjidan buniya lahu baitan fil jannah." Pasèra orèng sè abângon masjid, maka èghâbâyyaghi roma è sowarghâ. Napa maksodda èghâbâyyaghi roma è sowarghâ? Orèng sè rok-ngèrok, orèng sè long-nolong dâ' ka pembangunan masjid, ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ. Mè' maso' sowarghâ, karna è sowarghâ ampon bâdâ romana. Ta' mungkin romana bâdâ orèngnga tadâ', karna bânnè è dhâng-ghedhâng sowarghâ nèka osom roma ngarong. Ta' mon è kanto bânnya' roma adâ' essèna. Bhunten, è sowarghâ nèka mon bâdâ romana pastè bâdâ essèna. Romana nèka ta' padâ bân roma kanto, hadirin. È sowarghâ ka'dinto roma bâdâ sè atingkat 10, bâdâ sè atingkat 70, bâdâ sè atingkat 100. Tingkat sè bâbâ bâtho' kamarra bâdâ 70. 70 kamar nèka tiap sèttong kamar bâdâ 70 kasor. 70 kasor nèka tiap sèttong kasor aèssè bidadari. Ha, ghellâ'. Cocok rèya, ko. Bayangkan, mon pas 70 kalè 10 ta' la 700 bidadari. Abu, mon sampè' 700 bidadari, Ka', pas jâ apa sè masang salebbâr, mara? Wah. Timbul pertanyaan. Kalau laki-laki mendapatkan bidadari, manabi rèng binè' ollè napa? Bidadari. Kenapa ulama menjawab, anapa ketika abahas sowarghâ nèka ma' rèng lakè' pastè èberri'na bidadari? Karena sanèka. Setiap manossa ka'dinto alako to'at, maka balasannya sesuai apa yang sampèyan kehendaki. "Walahum fiha ma tashtahil anfus." Sè bâdâ è sowarghâ nèka parkara sè palèng èkalèburi sampèyan. Anapa mon abahas sowarghâ ka rèng lakè' mè' ghubâdâ, sampèyan bhâkal èberri' bidadari? Kèng mon rèng binè' adâ', sampèyan kor ibâdâ bhâkal èberri' bidadara. Ma' ta' padâ, hadirin. Anapa? Karna lakar cenderung bur-leburna rèng lakè' nèka orèng binè'. Èngghi. Lakèna sapa rè, Bu? Bahaya rè. Rèng lakè' nèka bur-leburna orèng rèng lakè' nèka, napa'a saos. Mon dhâ-padhâ èpakon mèlè è sèna dhunnya nèka, napa'a saos. Pastè pèlèyan partama nèka rèng binè', ta' langkong. Nèka ghulâ akandhâ untuk standar, ghi. Mon omor 90 ta' maso' ka daftar nèka. Karna mon omor 90, omor 100, 120 nèka kan kerso', pon. Wah, ker-ker ta' maso' èko. Soro molè kadâ' rè, Ka', nèka. Jadi, ghulâ nèka akandhâ yang umuran standar. Ternyata ketika standar nèka bur-leburna orèng lakè' nèka rèng binè' la, Ka'. Makana jhâ' ghetton, Bu. Mon bi' lakèna sampèyan ngatèla' rèng binè' raddhin, atolè, lebur, Nèka memang sifat yang telah Allah berikan kepada naluri laki-laki, bur-lebburna rèng lakè' nèka orèng binè'. Maka lambâ' sampè' bâdâ lagu, "Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin." Jhâ' akopa' toko topa' ka lakèna kakè, Bu'. Bu', ma' akopa' kakè. Arè bâjâna sè lakè' sè akopa'. Ter salamet ta' ngghi, Bu'? Sementara, pon, dhâddhi rèng lakè' nèka bur-lebburna lakar rèng binè'. Sapora, sapora. Sapora. Mangkana è dhâlem Islam ta' langkong. Rèng lakè' nèka kan èollèyaghi abinè empa', ta' ngghi? Kèng ta' langkong, nèka coma ollè. Kalau ayatnya, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mon sampèyan tako' ta' adil, sèttong bhâi cokop. Empa' nèka coma ollè, bânnè èsoro. Sè èsoro, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mon kobâtèr tako' ta' adil, fawahidah, sèttong bhâi. Abu, mon mèkkèr ayat nèka, Ka', mon kalompo' ghulâ bân sampèyan nèka ta' bisa adil, Ka'. Sapora, mon kalompo' kèyaè ta' onèng ghulâ rèng onèng èlmona, kassa. Mon kalompo' ghulâ bân sampèyan malarat adil nèka, malarat adil nèka. Apa sampèyan nyeggu ghâmpang abinè duwâ'? Èngghi kanto nyaman, sènga' budiyân potton. Ngaghellâ' kembhuk, jâ. Lha, jâ' akopa' kakè, Bu'. Akopa'. Lha, iyâ, dâ' iyâ. Sè lo' akopa' jâ berarti ta' èman makè lakèna abinè polè, berarti. Ghellâ' bâjâna rèng lakè' empèyan sè akopa', bâjâna empèyan akopa', empèyan ta' akopa'. Jadi, naluri laki-laki itu pasti perempuan, hadirin. Secara standar, mangkana rèng lakè' mon alako ibadah, sè èghâbây bâl-ombân è sowarghâ ka'dinto yang dicanang-canangkan hurul ain, bidadari. Kèng mon rèng binè', mon rèng binè' ka'dinto, bânnè rèng lakè' bur-lebburna. Napa? Pèssè. Nah, la ghellâ' ro, Ka', jo. Èngghi. Rèng lakè' nèka bur-lebburna, rèng binè' nèka bur-lebburna dhunnya. Pèssè, emmas, mobil, roma rajâ, ghellâng, kalambhi. Nah. Iyâ, jhâ' teppa' jâ, Ka'. Abu, jhâ' mon kadhungnga kandhâ kalambhi bân kancana, jhâ' 3 jam ta' anyabâ sakalè. Marè mellè kalambhi, messen, è kotak keranjang kuning. Wah, ko'. Pas ollè, abu. Arè, Lè', tang kalambhi engko' sè messen ghellâ', Lè'. Dhâdhâng bunana bâk cocok, Lè', bi' ko' lagghu HP, kapan dâteng pa' ta' patè sèpa' ka ko'. Coman jhâ' marè bhâjâr, Lè', bi' ko' naghin kala' èpabâli ta' èbâghi, kala' padâ ma' polè, Lè'. Coman kan ta' patè cocok, jhâ' tang kolè' bân ta' patè konèng sè mojelleng. Coman jhâ' kan konèng. Lha ma' akopa' arè kakè sè èkoca' rè, Bu. Makanya ketika berbicara laki-laki masuk surga, yang menjadi iming-iming itu adalah perempuan, hurul ain, bidadari. Kèng mon rèng binè' sè bhâghus, maka di surga itu disediakan berlian, disediakan perhiasan. Makana rèng binè' nèka sè èghâbây bâl-ombâl, mon bâdâ rèng binè' pas ikhlas, lakèna abinè polè, budiyân èberri'in pajung emmas. Ana mè' ta' èberri'in bidadara bhâi. Bâkana iyâ, anapa? Rèng binè' bur-lebburna emmas. Sampèyan mon atokar bân binèna, Ka'. Sampèyan ngoca' tello keccap, pas sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Ompama, sampèyan nyarè roko', "Dimma roko', Lè'?" "Enjâ' kakè, Ka', jhâ' karo roko', panaghin ko' sertifikat kèng ta' mella' bikinna mata tèk, rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, dimma ra-kora dimma bâ-kombâ paghi-naghin ko' kèng ta' mella', yâ kerrèna rèng binè' dâpor jâgâ kabâdâ katèmor kalo." Ella jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Pala ko padhu. Rèng binè' mon la ghighir sanèka ta' ambu sakalè, Ka'. Sampèyan jhâ' sambhitè, mon èsambhitè, nomer tung sampèyan ta' kèra mennang, nomer duwâ' ta' kèra marè juwâ. Carana rèng binè' maambu mon ghighir dâri sanèka. Ambu, mayu ka tokona emmas. Adhu, cocok ceramah rè ko'. Pokok mon sampèyan atokar bân sè binè', sampèyan tè mon adhâbu pas sè binè', abu, ma' kalowar granat. Ta' osa jâwâb bi' sampèyan, karna mon èsambit jân lanjhâng, bân ta' kèra mennang. Karna nèka mon kadhung atokar, mon ta' mangkèn mon sè èkaoca', ollè 10 taon ro congkè' polè. Lha, carana sèttong, mon èghi, "Ambu, ayo ka tokona emmas." Mon ta' asalènan, iyâ. Ah, asalènan, asalènan. Ta' kalambhiyân idhâng kajhi. Ghuncèng ghibâ sapèdana, Ka'. Terros ghibâ ka Sumenep kottha, ka tokona emmas. Dâpa' ka tokona emmas, tanya'aghi, "Dinna' tokona emmas, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Iyâ, mayu molè." Sè ngajhâk mellè emmas sapa, Bu? Jhâ' kè ngajhâk entar ka tokona emmas. Iyâ, bi' sapa soro noro'? Oddhiyaghi, Ka', oddhiyaghi, Ka'. Sanèka sampèyan, ghibâ ka tokona emmas, jhâ' mellèyaghi ghibâ molè polè. Insyaallah, 4 bulân ta' èberri' sampèyan, Ka'. Apa nè kènè' aghellâ' kakè? Jhâ' nè kènè' buntu' bân sapa molè, Ka', jâ, Ka'? Nè kènè' kakè jhâ' ta' tao pas ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ketika laki-laki berbuat baik, pasti embel-embelnya hurul ain. Tapi kalau perempuan yang berbuat baik, embel-embelnya adalah perhiasan. Apa napa? Rèng lakè' cenderung sè bâdâ è pèkkèran nèka rèng binè', sementara rèng binè' bhunten, Ka'. Rèng binè' nèka cenderung sè bâdâ è pèkkèran nèka dhunnya. Perhiasan, emmas, pèssè, angghuyan, tèngghu neng kètab. Mon rèng binè' alako bhâghus, akan disediakan kalung-kalung intan yang terbuat. Sanèka, Ka'. Anapa? Lakar bur-lebunna rèng binè' nèka sesuatu yang berkaitan kalabân harta. Cuman buk aslina sampèyan ta' osa kèra-pèkkèran. Lakèna sampèyan nèka lho, kor sampèyan ghu-lagghu padâ maso' sowarghâ, sè lakè' maso' sowarghâ, sampèyan bhâkal dhâddhi rato, sè lakè' bhâkal dhâddhi rajâ. Bidadari sè koca' aèbuwân ghellâ' kassa coma sebagai dayang. Sampèyan nèka 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Amin, ko, Bu. Allah, cengngeng. Èwa-duwâ'aghi mè' cè' dhâjâna kakè, Bu. Sampèyan nèka budiyân lebbi raddhin, bukan cuma dua kali, bukan cuma tiga kali, ca'èpon ulama. Orèng binè' sè èghibâ matè bi' sè lakè', pagghun dhâddhi jhudhu sampè' ka sowarghâ, maka orèng binè' sè maso' sowarghâ ka'dinto bhâkal dhâddhi rato è sowarghâ, sè lakè' dhâddhi rajâ è sowarghâ, sampèyan ka'dinto 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Pas enga' apa raddhinna sampèyan budiyân? Mangkana sè lakè' nèka ta' osa tako' èkala' bidadari. Jhâ' la sampèyan 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Padahal bidadari nèka mangkèn ca'èpon ulama, jhâ' sakènga obu'na ngetto, obu'na mowana jhâ' patao, obu'na paghâgghâr ka dhâng-ghedhâng sèttong, rèng sè andi' binè nèka kaloppaè binèna. Enga' apa bidadari nèka? Ta' onèng makè, ta' onèng jâ makè kaulâ, Bu. Yâ, enjâ' toko'na ghu marè amon-temmon bi' sampèyan. Jhâ' bidadari nèka sakèng dhâri raddhinna, hadirin, sampè' naradhâng ca'èpon. Mon bidadari acopa ka tasè', aèng tasè' ta' accèn dhâddhi tabâr. Bidadari nèka mon ngènom aèng, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ peddhâng sakèng dhâri potèna, sakèng dhâri bersèna. Percis bân paraban dhâng-ghedhâng rèya. Mon pas aèng dhâri colo' sè aghili ka bâbâ peddhâng kèng jâgâna tèdung ajhâilân, yâ. Terbos. Bânnè terbos, tembus. Ngelili.